Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haeq khoerjeq Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu dawq, aqduimaf-anr khawf aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Heudawq taqngaeq de. Ngar ngaq nuima khoerjeq heu yawqjawr navluf gui pov gui lavlav-eu heu-aq bi noeqtaq-eu laer le arlawq. De ngar noeqtaq-awr nae can ma. Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf nya arlawq. Yawqnan navluf tiqjawr jawrlan ni Miqyaer ngaq-anr aqjeq laer aernaeq laf nga aernar, aqjeq-or, ngar nawq-anr kakhof naeq ma. Ngaq laf baoq huiq-awr nae cawqja-awr nae nawq-anr bibuq-ir ma, nawq-anr kakhof naeq ma. Aqmeq. Nar khoertav maqngeur. Nawr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar ma. Nawr-aq ngaq-euq zaq ma. Nawr-aq ngar zawr gaq-awr ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaq ma laer teudawq gaq lar-a ngaq-anr. Ngar ghaq baq-ir laer ghae ngae, ngar ghawqshaq ghae-ir laer ghae ngae, ngar nuima maqsar lar-eu laer ghae ngae, Miqyaer-euq tersar ngaq-anr gaq lar. Haeq gar tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Teu aqdui nuima lafkhoer bi ga nuiq-ir mawf nya. Miqyaer aqdui-anr kakhof-awr aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer pyeufnaeq laf mae laer dov-ir deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-ir keuvni jeq laer-a laer. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Nar haeq heu jawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma 33 aqjeq garkawv ya dzaw nga. Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq, Sirnav maqngeur nar, Horeb maqngeur nar, Horlev gawqjawq laer khawf kur-a de. Sirnav gawqjawq, Horlev gawqjawq nar aqyawf tiqjawq-a de. Sirnav gawqjawq nar, khoer gawqjawq jawqma khoer maqngeur nar aerkhawf, teu Horlev gawqjawq gawqdur deuq pyeuf nga arlawq. Teumirnae Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq aqyawfmaf khoerjeq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar teugar 1000 aerghaq byanni jawr-aq arlawq. Nar teugar jawr ngae tiqjawr haeq ba dovlar ngae-aq, aqjeq-aq Miqyaer nae aqlaf cawqja-awr nae Irjirtuv tsawrhaq-anr aqlaf-anr nae kakhof dovlaf-awr nae, haeq gar Sirnav gawqjawq-anr jawr ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq 10 dawq bif-a arlawq. Aqyawfmaf-anr zanrtaq khoftaq ghawqmya jeq bifnaeq-awr nae, nar haeq gar nae dov-ir nar, haeq khoer mae. Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawrluf ma laer bisiq-awr nae sheuqghae naeq-euq arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqmeq. De khoerjeq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu yawqngaef maqngeur-a. Gardanr tsoeq duidui mae. Zawr muiq mae. Muiqlar-eu laer maqsiq lar-eu law hawrkhawf, nawq-euq daefzir lafkhoer dzaq-eu jeq lof-aer nawq-euq nuima saflar-anr bidaef nyani, tmq nyani arlawq. Nawq-euq daefzir-anr maqshawr-eu jeq, tsiqshawr-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq povtser-eu yalaejae-a arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Teumirnae yawmuiq jeq mawrmawf nar, Miqyaer-euq dawq ya povtser-a arlawq. Teumirnae aqdir aqmar Miqyaer-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr luf mae arlawq. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq dawq teunav nav-aer laejae-awr nae ya povtser la, ya dzaw la, ya narhaq la, ya gui la, Miqyaer-euq dawq ya dzaw la laer aernar, 2 Tivmorseq deuvma 3 deuvzaq 16-anr nae 17 tiqkawv lof gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, maeqbym-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Daefzir laeqhmq-eu gharduq mae, aersheq. De, yaerbof dzawzaq khawf daefzir laeqhmq-eu gharduq, sanqbof dzawzaq khawfni Miqyaer-euq dawq nae bi laeqhmq-eu aqjeq bipyeuf lawr arlawq. Yaerbof dov-ir-eu sanqbof teu-aq nyiq pur tiq pur mae arlawq. Yaerbof lafkhoer anr gar nae Morseq nae bof-eu, Morseq laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer. Ircuf nae gheudov-euq arlawq. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr nar aqdui iqbax laer kur-eu ircuf-anr nae Miqyaer gheudov naeqlaf-eu mirnae, aqdui jir-eu saflar paw Morseq pyeuf ma de. Nar Miqyaer Morseq-anr zmq lof-aer Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq aqdui jir-euq Morseq-anr dzawgeuf-awr nae Morseq yapyeuf nya de. Dov-ir sanqbof deuvma armyav deuv-a. 40 deuv deuvzaq 1213 deuv arlawq. Teumirnae aqduimaf iqnan deuvma 33-anr jawr ma. Hae, yaerbof uqdzan deuv-anr tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Dov-ir deuvma 6 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, huiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Daefdov-ir sanqbof teu smqpav birnya arlawq. Deuvma 1-anr nae 18-anr keuvni nar kakhof-eu arlawq. Irjirtuv-anr nae kakhof-eu khaeq-awr khav-eu tser jeq bi keuvle-awr, khoernar deuvma 19-anr nae 24-anr keuvni nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuflarni zanrdawq khofdawq 10 dawq bif-a. Teumirnae aqdui Kalizaq geuflar-eu taef-aer maqghaq de. Miqyaer-euq dawq ya dzaw, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer pyeuf nyani. Nar khoertaef-aer maqngeur, deuvma 25-anr nae 40 keuvni-aq, Miqyaer-euq nymr saqpar saeqghawv tsov-eu garkawv arlawq. Miqyaer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer pyeufle-eu lof-aer, aqdui-anr kakhof jeq, aqdui kakhof jeq za-awr, yaerbof dzaw-awr, Miqyaer aqdui nae jawr mae laer maqya ngae, aqdui mawrdo heu-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer, yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Mirnae khoerjeq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 18-aer nae 20 keuvni khawf ngeur mae de. Mirkhanq doeni ir-awr nae ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan ir-awq. Bartirsaq mrnaeq-awq. Aernar khoer-aq kakhof-eu jeq biza ni gharduq laer. Khoernar ngaq nae bifnaeq taq-euq dawq yawqdawq navluf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq laer. Nar smr jeq tiqjeq nar Yeqsur-eu jeq laer-a, ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae heudawq-aq, haeq heugar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, iqnan aqduimaf-anr taf-eu dawq pyeuf-eu mae arlawq. Haeq khoerjeq dov-ir sanqbof deuvma 33 maqir minav-aer-euq deuvma 32 dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf garkawv tiqkawv lof-aer narkhan narghof ghof haw ma arlawq. Aqjeq garkawv-a laer, shuir mawrner mawrkawr arlawq, โคทองคำ arlawq. Khoer deuvma 32-anr nae yawbae pav deuvzaq 1-anr nae 10 keuvni aqjeq garkawv nga. Shuir-euq mawrner mawrkawr taef-euq garkawv arlawq. Nar heugar nae dzawgeuf-eu nar aqjeq-a laer, pyeufluf-eu sarkaq-anr taef-aer hawngae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq yatanq nga laer noeqlar nya-eu mae. เมื่อดูเพียงสถานการณ์รอบข้าง อาจทำให้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะไหว้รูปเคารพ arlawq. De maqsiq nawr-eu jawqjawq lawr lawr hawngae, Miqyaer-anr maqcan tae ni pyurshuir cantae maqngeur nar, khoerghaq-euq dawq-anr cantae, heughaq heujeq-anr cantae paq-aer pyeuflar taq-eu jav gar Miqyaer aqdui-anr tanqpanq aqma mawrkawr uqduq maqbi tanq mawf-a. Miqyaer-anr uqduq tanq kar-eu. Aqmeq. Nar, dov-ir sanqbof deuvma 38 nyiq pav tiq pav nar, Morseq Miqyaer-anr tanqshar-euq garkawv aqjeq laer tanqshar la aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr-euq mirnae, tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer uqduq tanq-eu mirnae, Miqyaer aer ngar siv byov dzaejir-awr nae, Morseq-or, nawq-anr nae baepar le laer aernaeq nga. Aqbyaqhaq-anr nae bae-awr nae Irsaqleqlav nyiq juir ghaq dzaeqni, nyiq lanq ghaq dzaeqni dovlar-euq lof-aer, heudeuq siv byov jir-awr nae nawq-anr nae danqbae ma. Yawqghaq yawqlanr nawr-euq Miqyaer-awr, ngar jir nuima paer paer jawr ma, nuima dav dav-aer jawr ma, bisiv byov mawf mir-a laer aer-eu ngeur dur-awr lawq. Aerkhawf Morseq heulof-aer maeq laq? Morseq-or, Morseq-aq Miqyaer-anr siqnya-awr aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga de. Aqjeq laer aer nga laer nar, Miqyaer-or, tov taq janr, nawq-euq tsawrmyanr maqmuiq-a. Aqcawq nawq-anr ja bu ja doer lar. Khoerjeq nawr Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr ghoe-awr nae nawr tsawrjeuq tsawrca ma bipyeuf ma. Hae nawr sheuqdov lef-eu aqyawfmaf-anr saef-eu laer sheuqdov lef nga laer nawq-euq tsawrmyanr maqmuiq ni pyeuf-ir bawm taq janr naeqlaf. Aqyawfmaf bibyov-ir ngae teu-aq ngaq-euq tsawrmyanr shir byov naeqlaf-awq. Ghaqkhaer Pawrluv khawf noeqmawr lar nya. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, aer ma, ngar shiqbuir lanma-anr ya ir-awr nae ngaq-euq tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr ya lar nar, ir taef-a, ngaq-euq daefzir shaevdov naeq ma. Teunavni yawqha-euq tsawrhaq-anr gaq-eu nuigaq anr nga. Nawr nawq-euq tsawrhaq-anr arnavni gaq le. Nawq-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq biza mawf-eu, nawq-euq tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq bi tanq mawf-eu nuima arnavni anr le. Arlawq, ngar jir khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awr nae Morseq-anr khawf dzawgeuf ma. Nar teumirnae heugar dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer nyiq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, tsawrkaq pyeuf-eu guiqlanq gar mrzaq, tsawrhaq garkawv siqnya-awr Miqyaer-anr tanqshar nya-eu mae. คนกลางในฐานะผู้รับใช้ต้องรู้จักคนของพระเจ้าและทูลขอพระเจ้าได้ Nawr nawq-euq aqyuif aqnyir aqma aqda nawq-eu cawq-eu gharduq nuima arnavni keuvle. Miqyaer-or, ngaq-euq cawq heughaq Miqyaer nawq-anr bisiq nya mawfnya. Ngaq-euq paeqzaq heughaq siqbuir lanma maqbi ga-aer mawfnya. Aqyawf nawq mqtav mirkhanq bijawr lar mawf mir-a. Ngar aqjeq yadaq la, ngar aqjeq yamr la, ngar aqjeq yajanr la. Aqyawf kakhof-eu jeq zani laer nawr Miqyaer-anr arnavni tanqshar luf le. Arlawq, heu Morseq-anr dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-a. Arlawq, nar dov-ir sanqbof deuvma 32 smq pav tiqpav nar, deuvzaq 21-anr nae 35-anr keuvni-aq, iqbax baqdanae yarkhaq dar-eu de, Miqyaer tsawrjeuq jeuqlan ni nmr-aq, maqsiq byovjir-aq. Aerkhawf Miqyaer hawmawr ngaq maqnoeq pov maqnoeq par-eu tsawrhaq jawr nga. Teumirnae Morseq-anr khaer-awr nae, Morseq nae bi aer nga, aqsurghaq Miqyaer-euq paw pyawq le laer ngar jawr paw lar laer. Nar khoerdeuq lar-eu khoerdeuq nae micaer baf-awr nae deuv-ir ngae, khoernan taef-aer smq tanr ghaq smq par ghaq saefdzae jir-aq. Teumirnae maqnoeq pov maqnoeq par laeqbymr maqtawv Miqyaer jawr paw maqof lar-eu deuq-aq yarkhaq dar gar yadaq-euq mae. Mirnae gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq nga. Miqyaer navmaqtser tsawrhaq-anr guv-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-awr maqsaq muiq nya. คนที่กลัวคนมากกว่ายำเกรงพระเจ้านั้น จะไหว้รูปเคารพ และจะจบไม่ดี Nuijeq-anr cantae ir-eu arlawq. De khoerjeq Morseq aryamq bif nga. Aerkhawf noeqpov noeqpar maqmr-eu teumirnae, hae iqnan Miqyaer aqdui-anr noeqpov noeqpar-eu aryamq bifnaeq laf ngae, aqdui nuima maqghanr ni Miqyaer jawr paw of lar kar-euq. Aqmeq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef davlef ma arlawq. Hae heu jawr-aq aqduimaf dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 1-anr nae 23 arlawq. Aqjeq garkawv laer, Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq garkawv arlawq. เดินทางออกจากซีนาย arlawq. Gar aqmyanlni tiqkhaeq jawr-eu nar arlawq, 40 khof byanni bawrtsanq bawrdanr jawr-eu aer-eu-aq, teugar Sirnav gawqjawq-anr tiqkhof maqbyan-a arlawq. Tiqkhof aer ghaq yajawr-eu mae. Nar khoergar nae dzawgeuf-eu jeq ghawqmyani anr-a arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 aqjeq laer-a, aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq tsawrjeuq tsawrca lof-aer mawrner uqduq tanq-eu hae teu aqjeq mawrlar nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq teu-aq, aqyawfmaf Irjirtuv nae dovlar-euq khawf, aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-eu Irjirtuv maqdov-ir jir ngaq siq laer mawrlar. Lar mir-a, aqyawfmaf Irjirtuv nae dovlar maeq arlawq. Aerkhawf aqyawfmaf lafkhoer Irjirtuv anrluf nga laer aqjeq mawrlar. Irjirtuv jawr-eu tsawrhaq deuq-aq mawrner-anr uqduq tanq-a. Teumirnae aqyawfmaf nuima lafkhoer jir or Irjirtuv tsawrhaq mawrner uqduq tanq mae laer aer-eu khoer noeq-eu khoer, nawr nawq-euq iqbax jawrtsanq-anr nae dovle-eu law hawrkhawf, yayanr jeq aqjeq nga laer aernar, nawq nae puq haw mawr haw-eu khoerjeq maqdov-ir jir-eu gar yayanr-a de. Jaqmyawf myawf haw-eu, jabu jadoer haw-eu, nuima paer coer-eu, iqdiq iqcae mr coer-eu, dawqdoer ngaeq-eu การใช้คำไม่สุภาพ haeq heulof-aer kharngeur jeq. Haeq heulof-aer ghae janr nar, haeq gar nae dzawgeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr arlawq, aqyawfmaf tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq gar, Irsaqleqlav tsawrhaq aer sher, Irjirtuv-anr nae dovlar-euq yawshaq mae. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae Irjirtuv bidov-ir-eu parshaq dzaeq-a. De aqdui daefjeq daefkawv yawoer-anr nae dovle-euq ma. Aerkhawf daefjeq daefkawv yawoer khoer aqdui-anr nae bidov-ir-eu parshaq dzaeq-a. Teumirnae shaqdzaeq-aer aer nga laer-aq, Miqyaer-anr ghoe nar, Miqyaer-anr jan nar ghaqler nya mae. Aqmeq. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma arlawq. Heu-aq byacaevni Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer gaq nga, Miqyaer nae tser nga. Nar, Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Miqyaer-anr tser mae. Tsawqtoeq tsawqdav jav law hawrkhawf de, Miqyaer aqdui-anr khawf tser mae. Aqdui khawf Miqyaer-anr tser kar-eu. Tsawqtoeq tsawqdav jav law hawrkhawf Miqyaer-anr ghoe-eu maqjir ni zif kar-eu. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 tiq nyiq smr, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq Yahweh Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Haleluya! Aqdui Aqkaqzaq khawf Miqyaer nae tser-euq lof-aer, aqdui Aqkaqzaq Miqyaer-anr Yahweh Miqyaer mae laer tser nar, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuflar mae arlawq. Haeqgar dov-ir sanqbof deuvma 33 heu smq pav laer yabi ngae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 1-anr nae 6-anr keuvni nar, Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq garkawv-aq, irnov gui ghae ngae mawrlar mae arlawq. Nar nyiq pav tiqpav nar deuvzaq 7-anr nae 11-anr keuvni nar, dzoerduq saqpar saeqghawv, dzoerduq saeqghawv garkawv arlawq. Nar dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 12-anr nae 23 keuvni-aq, Morseq Miqyaer-anr tanqshar-eu garkawv arlawq. Miqyaer-anr tanqshar-eu teu tiqpov taef-aer maqngeur-eu tanqshar-eu gar yamawr-a arlawq. Nar Morseq Miqyaer-anr tanqshar-eu teu-aq, aqdui dzawgeuf par ghae-a arlawq. Miqyaer-anr arnavni khoerjeq aqdui tanqshar-eu lof-aer nar, heupov tanqshar-eu hawr yawbae tanqshar-eu-aq maqdur ler-a. Yawbae tanqshar-aq, iqbax sharpyaeq-eu jeq nar, Miqyaer-euq yawshaef bimawr naeqlaf, Miqyaer-anr siqnya mawfnya, Miqyaer-euq dawqpae jawr mawfnya laer shar-eu jeq pyeuf-a arlawq. Ok, heujawr-anr aqduimaf tiqkawv lof ya dzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq arlawq, เดินทางออกจากซีนาย haeq dzawgeuf ardanq bae jeq-anr urler ma. Arlawq, Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq jeq nga aernar, Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr kawqlanr maqghanr-aer yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรจะหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณของพระเจ้า arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq zaqdeuq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr kawqlanr maqghanr ni yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. Jaceuq deuvma 95 deuvzaq 8-anr nae 11-anr laer aertaq, Meqlirbaq hawr-eu Marsaq-euq bawrtsanq bawrdanr can ngae lof-aer, nawmaf nuima taqghanr. Khoerngae, aqyawfmaf ngaq nae gar mr-euq gar yamawr-euq khawf, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr ngaq-anr mr haw-awr tser mr haw-euq mae. Ngar 40 khof byanni khoerzir-euq tsawrhaq-anr nuima cawv-euq ma. Aqyawfmaf ngaq-euq garma-anr maqsiq nya-aer, aqyawfmaf-euq nuima-euq lafkhoer garbanq banq-ir-euq tsawrhaq nga laer ngar aer-euq ma. Khoermirnae, ngar nuima paer-awr heulof-aer kamq-eu ma. Aqyawfmaf ngaq-euq ghaqnav naqduq-anr maqya urler-ar. De, Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq bawrdanr can ngae, haeq gar Meqlirbaq hawr-eu Marsaq-eu khoerkhanq heulanr can ngae mar dzaeq. Aqyawfmaf aer ma, bae oedov ngae-aq, oedov-euq mirnae laqkhaq caer mae. Haer oedov-awr canluf nya laer-aq, aqjeq-aq, khoerjeq shaqjir maqya dzaq nya jer. Shaqjir maqya dzaq nya laer aer-eu-aq, Miqyaer arjir bi zawlar-awr nae arjir ya dzaq nar dovlar mae. Ircuf-eu garkawv, aqlaf Morseq-eu garkawv, khoerjeq heujeq garkawv teumirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu ghawqmya pov jav de. Khoerjeq bawrtsanq-eu sanqbof aer sher. Tiqghaq navnav khoermq-anr dawqghof dov-eu sanqbof laer khawf kur-a. Aqjeq mirnae aernar, sanqbof khoer purpur lan ni-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq shif pov shif jeq byanni dawqghof dov-awr, shif pov byanni yarkhaq bidar-euq khoermawr lar. Nar teumirnae, haeq heu mae, aqdui jir-euq maqyan nar, nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer ni dawqghof dov-eu jeq jav nar haeq teu mae. Guiqlanq-anr maqnoeq mawr, guiqlanq-anr maqnoeq muiq, nuima ghanr-awr nuima huiq-eu nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf-eu aqdui khoerlof-aer maqya ghae-a arlawq. Nar maqyaer maryaer laeq-ir nar khawf, laeqbymr tawv-awr nae iqbax yashar pyaeq-awr nae yawkawr kawr-aer noeqpov noeqpar yamr-a arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aqjeq laer aertaq tiqkawv lof gui ma. Aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr dawrtsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Nymq-mr khoerjeq maeqbanq-eu armur-eu jawr-a de. Maeqbanq-eu armur aqjox maeq-eu nga aernar, iqbax sharpyaeq-eu laer maqya ghae-a laer maeq-eu armur deuq jawr nga. Arlawq, iqbax sharpyaeq-eu laer maqya ghae-a laer. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq byacaevni aertaq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawfni laeq-ir nya nya. Laeq-ir-eu heu-aq, kakhof-eu gar maqtaf-a, Miqyaer cawqcawq-eu gar taf-a. Arlawq, de khoerjeq ngaqli ngaq-anr mrlaeq nga laer-aq, cawqcawq-eu ngaqli pyeuf-eu khoer maqbyov-ir-a. Aerkhawf, ngaqli ngaq-anr maqtsaq-eu jeq mrnaeq nar, ngaq nae cawqcawq-eu khoer maqmuiq ni pyeuf-ir-a. Haeq heu de, kakhof-eu jeq zani iqbax sharpyaeq-eu laer maqya ghae law hawrkhawf, tiqpov sharpyaeq-eu nar, Miqyaer iqbax pyaeq-awr nae kakhof-eu jeq bifnaeq laf ghaq-euq mirnae. Aerkhawf, nan-anr nae yawdaef daef-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-aq, noeqlaeq ngaeqlaeq mrlaeq-eu jeq jav nar, Miqyaer-anr iqbax ya sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae iqbax yabi pyaeq-a. Aqmeq. De haeq heu ya ghovshaw-a de. Teumirnae aqdui laeq-ir nya nya, laeq-ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer iqbax pyaeq mae. Nar tae gar irnov mawrlar mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae iqbax sharpyaeq nga laer de. Haeq dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 1 tiqkawv lof gui kar-eu. Maeqpar naeq-eu laer ghawqmya pov maeq-eu khawf, kawqlanr mrghanr-eu tsawrhaq maq lavsav nya-eu gar keuvni tiqpov taef-aer yakhaef-ir taef-a. Kawqlanr yakhaef-ir-a jeq arlawq. Haeq tiqkawv lof tiqpov gui ma de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 1, tiq nyiq smr. Maeqpar naeq-eu laer ghawqmya pov maeq-eu khawf, kawqlanr mrghanr-eu tsawrhaq maq lavsav nya-eu gar keuvni tiqpov taef-aer yakhaef-ir taef-a. De teumirnae, maeqpar-eu laer maeqlar ngae, arlawq, nuinanq nuiyu taq-awr nae ya hageuf nga arlawq de. รับการเตือนสอน aer sher. Aqjeq laer? Maeq gar narhaq geuf-eu aer sher. Ngar aernaeq nya de, nawr aqgar jawr-ir aqjeq mr law hawrkhawf ni nuinanq nuiyu taq-awr nae heu hmq anr nar yawawq mae. Yawqghaq navluf gharduq awq tsaef-a. De, maqlaeq-ir-eu, maqnoeq laeq, maqngaeq laeq, maqmr laeq laer tiqghaq maqjawr-a. Laeq-ir nya ngae tiqjawr, laeq-eu khoer-aq teunav nav-aer laeq-eu maqnga. Laeq-eu khoer navmaqtser laeq-eu aqjeq la aernar, maqlaeq laer, laeq-eu maqgeuf-eu, laeqbymr maqtawf nya-eu khoer mae yawlaeq. Nawr nawq nae laeq-ir-euq gar laeqbymr tawv, ardanq bae ngae nae, nar nawq-anr maqcoeq lar, nawq-euq kawqlanr maqya khaef-ir-a de. Teumirnae, haeqgar Sirnav gawqjawq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq dov-ir-euq garkawv tafler-awr nae, ardanq bae jeq dzawgeuf-eu jeq tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, kawqlanr maqghanr-aer yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณ arlawq. Tiqkawv lof tur-awr nae yaerbof gui kar-eu arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 33, Horlev gawqjawq-anr nae dov-ir-euq arlawq. Sirnav gawqjawq laer khawf kur nya mae de. Horlev hawr-eu Sirnav gawqjawq tiqkawv-a de. ซีนายหรือโฮเรบ arlawq. Arlawq, ok, dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu nawq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq tsawrhaq teudeuq, jawrduq heu tsanr-anr nae dov-ir-awr, ngaq nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr nawq-euq aryoeq deuq-anr bif ma laer kamq taq-euq mirtsaq-anr le-awq. Ngar nawmaf-euq maeqhu, ngaq-euq mqtav ghaqkhaer bi le huq tawq ma. Ngar Kaqnaq tsawrhaq hawr-eu Aqmorliv tsawrhaq, Heqtav tsawrhaq, Peqlirzir tsawrhaq, Hiqbir tsawrhaq, Yeqbur tsawrhaq-anr taedzae ma. Nawmaf mawrner aqcoer hawr-eu byaq uir yoer-eu mirtsaq-anr le-awq. Aerkhawf, nawmaf kawqlanr ghanr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, garma-anr canluf ngae, ngar nawmaf-anr maqya lavcawv byovjir paq-aer, ngar nawmaf naeq-aer maqle arlawq. Teumirnae, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr haeqgar Sirnav gawqjawq-anr nae arlawq, Horlev gawqjawq-anr nae ledov-awq laer aqgar le-eu laer aernar, Miqyaer nae aqyawfmaf-euq maeqhu arlawq, ngaq yar khof yar khof jav ngae nae Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-anr sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq, arlawq, aqjeq laer kur-a mirtsaq khoertsanr, Kaqnaq mirtsaq, Kaqnaq mirtsaq khoer-aq aqjox ghae-eu mirtsaq laer, byaq uir hawr-eu mawrner aqcoer yoer-eu mirtsaq. Haeq heu-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jawrduq, Miqyaer-euq jawrduq tiqdzerdzaq-anr nar mqtav mirkhanq-anr aer mae. Aerkhawf mqtav mirkhanq-anr taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer naeq-aer dawqpae ni aertaeq ni cawq-eu, Miqyaer aqdui-euq Miqyaer bipyeuf le-awr, Miqyaer nae aqtir aqmar bidzoeq-eu jawrduq mae de. Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu jawrduq-aq, aqcoer yoer-awr mawrnoer aqcoer yoer-eu, byaq-uir yoer-awr mawrnoer aqcoer yoer-eu jawrduq pyeuf mae arlawq. Nar aerlawr hawrkhawf ni haeq gar ngar hawngae zanqler nya tsawrjeuq kof jeuq jawr nga. Heugar guirdeuv yadeuv kof laer aernar, aqjeq-anr aermawf la aernar, tsawrhaq-anr aermawf-a de. Tsawrhaq laer aernar, shiqshaq jir-anr aermawf-a. Aqdui yawqghaq navluf, aqdui yadeuv tsawrjeuq tsawrca jav de. Aqdui yadeuv tsawrjeuq tsawrca nar, aqcawq maqngeur. Aqdui shiqshaq nuikhanr heu mae de. Aqdui yawqghaq navluf Miqyaer naeq-aer cawq dawqpae taeqni cawqle laer nar, yawqha-euq shiqshaq-anr, yawqha-euq nuikhanr yadeuv ghaq, yawqha-euq shiqshaq-anr deuv ghaq nyani Miqyaer-anr yaghoe-a. Aqmeq. Nar teumirnae, haeq arlawq, Miqyaer aernaeq-a, nawmaf kawqlanr yawghanr mirnae, ngar mqtav ghaqkhaer bi le ma bisheuq mi nar, aqjeq mirnae Miqyaer heulof-aer nga laer irnov parhaw ghae ma arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 4-anr nae par gui ghae ma. Tsawrhaq baqmaf maqmuiq-eu garkawv khoer-anr yagaq ngae, tsawrngoer ngoer-awr tiq ghaq-iq yawqha-euq myawqgur tiqjeq-iq maqgeuf-a. Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf kawqlanr ghanr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, ngar nawmaf naeq-aer tiqkhaeq taef-aer can-euq lawkhawf, ngar nawmaf-anr yalavcawv byov jir-eu baw-mr. Teumirnae, ngar nawmaf-anr aqjox-aer janrnaeq paq nga laer siqlar paq-aer, nymq-mr nawmaf-euq myawqgur deuq laedov-awq. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Horlev gawqjawq-anr nae dov-ir ngae, yawqha-euq myawqgur yawqha gheudov jir-euq mae. De khoerjeq, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer maqle, mqtav ghaqkhaer nae bisheuq ghae ma laer aernar, aqjeq mirnae maqle le aernar, khoerjeq lawr, Miqyaer-aq yawshawr mirnae, maqshawr-eu jeq Miqyaer-euq dawqpae maqjawr nya. Miqyaer dawqpae maqjawr-eu khoer tiqdzer dzaq-anr nar ghawqshaq gaq-eu mae. Dawqpae jawr nar, aqyawfmaf-anr yalav saef jir-eu mirnae nawmaf, khoerjeq lawr, cargawq puivsaef-eu miqdzaq mawr maqlaq tov-a cawr khoer mq lawr, laer, khoerjeq lawr, cargawq lar nar laer saef mae lawr. Teulof durni, Miqyaer-aq yawshaef khav-eu baoq huiq-eu Miqyaer mirnae, yawshawr Miqyaer mirnae, aqdui maqshawr-eu aqyawf dawqpae jawr nar aqdui maqdaef-ir nya, maqya daef-a. Teumirnae tiqdzer dzaq nar Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mae. Aerkhawf ni, Irsaqleqlav tsawrhaq bijawr mawf mir-a laer, aqyawfmaf myawqgur geuf-eu teu gheuka-awr nae kawqlanr maqpar ghanr ma laer, aqyawfmaf-euq nuima-anr noeqler luf-eu mae arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 7 deuvzaq 11 kawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer noeqshaq-eu jeq-aq, kakhof-eu jeq zani noeqpov noeqpar-eu jeq bidov lar-eu mirnae, nuima cawv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, mirtsaq-anr taf-eu noeqshaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr saqler-eu mae. De khoerjeq nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer noeqshaq-eu khoer-aq yawmuiq-a. Nuima cawv-eu khoer-aq yawmuiq-a. Noeqpov noeqpar Miqyaer-anr ghoe ma laer aer-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer nuima maqtsaq-eu nuima cawv-eu jeq jav mae laq? Nuima cawv nya laer jeq jan-ir-aq, jirbaq dawr-ir, yawqhar yawqha lavtanq lavnav-ir, yawqha lavsaef-ir, arlawq, กระโดดสะพาน aernar, Miqyaer nuima maqtsaq de, nuima cawv-eu teu khawfni par cawv dzaeq-ir-a. Tiq laeq taef-aer maqngeur, nyiq laeq par laeq-ir-a arlawq. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf nuima lafkhoer yanoeq pov yanoeq par nga laer anrler-euq mae. Haeq heu aqduimaf-euq guiqlanq shardawq bipyeuf lawq. Nuinanq nuiyu taq-awr nae laeq-ir-euq jeq-anr laeqbymr tawv ngae tiqjawr, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Teumirnae, Sirnav, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, kawqlanr maqghanr-aer yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณ Teumirnae, kawqlanr taqghanr de, nuima taqghanr de, uqduq taqghanr de. Ok, aqgar dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 1 hawr 3 taef-aer tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr hawr-eu nawq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq tsawrhaq, jawrduq heu tsanr nae dov-ir-awr, ngaq nae Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-anr nawq-euq aryoeq deuq-anr bif ma laer kamq taq-euq mirtsaq-anr ler-awq. Nawmaf mawrner aqcoer hawr-eu byaq-uir yoer-eu mirtsaq-anr le-awq. Aerkhawf, nawmaf kawqlanr ghanr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, garma-anr canluf ngae, ngar nawmaf-anr maqya lavcawv byovjir paq-aer, ngar nawmaf naeq-aer maqle. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer le naeqlaf mae. Aqyawfmaf laeq-ir-eu laeqbymr tawv-awr iqbax sharpyaeq-awr nae nuinanq nuiyu taq-euq mirnae, de nawr khar ir-eu gar Miqyaer nawq naeq-aer bi ir mawf. Nawr kharjawr gar Miqyaer nawq naeq-aer bijawr mawf. Aqjeq mirnae aernar, tiqdzerdzaq aernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr byaerdzae maqngeur, aqyawfmaf mae Miqyaer-anr byaerdzae-euq. Aqdui Miqyaer aqdui-anr byaerdzae maqngeur, maqyanr nar aqdui Miqyaer-anr byaerdzae lar nya. Nar teumirnae, aqdui Miqyaer-anr byaerdzae nar, ghawqshar shaq-aer yaghae saef mae. Yawqha Miqyaer-anr byaerdzae-awr nae, Miqyaer ngaq-anr byaerdzae naeqlaf nga laer aer nya arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 32 deuvzaq 9 tiq nyiq smr. Ya'we Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Ngar tsawrhaq heudeuq-anr yamawr-euq ma. Hae, aqyawfmaf kawqlanr yawkhav-aer ghanr-eu mae. De, Miqyaer aqdui nuima-anr siqnya-awr aqdui kawqlanr ghanr gar, nuima ghanr gar, Miqyaer hawmawr nae laqkhaq maqcaer-a, nuikhanr maqshir-a, aqdui-anr maqbi ghanr mawf-a de. Dawqdaq deuvma 28 deuvzaq 14 tiqkawv lof par gui kar-eu. Aqmyanluf Ya'we Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aerkhawf, nuima lavghanr-eu tsawrhaq lavbyov lavbyav-eu jeq-anr ga anr taef-a. Cawv-ir-eu jeq-anr yaga anr-ir taef-a. Nuima ghanr-eu tsawrhaq de teumirnae nuima maqya ghanr nga laer dzawgeuf kar-eu. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 71 tiq nyiq smr. Ngar nawq-euq zanrtaq khoftaq-anr dzawgeuf-eu gharduq, ngaq nae shaqzanq yadaq-eu khoer-aq yawmuiq mae. Arlawq, sanqpaq Daqbir aer-eu, aqyawf jir-euq nuima ghanr-awr nae kawqlanr ghanr-awr nae Miqyaer diqdiq-aer maeq gar yadaq-a de. Nar, aqyawf shaqzanq yadaq-eu khoer-aq yawmuiq nya aer-a. Aqyawf-anr diq maeqnaeq laf-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taqnya larni maeqnaeq laf-eu mirnae noeqmuiq mir-a. Teumirnae aqdui-anr keuvle teurle-eu tiqpov-a nar, shaqzanq nae maqngeur nar ciqtanq ciqtuv-eu jeq nae, arlawq, aqdui nuinanq nuiyu taq-awr nae maqpar lar nar, shaqzanq khawf keuvle nya de. Miqyaer aqdui-anr diqdiq-aer maeqnaeq laf-eu gharduq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 7 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Iqnan nawmaf aqyawf-euq tersar-anr yagaq-eu ngeur nar, nuima taqghanr tiqpov siq. Iqnan nawmaf aqyawf-euq tersar yagaq-eu ngeur nar, nuima taqghanr. Arlawq, iqnan ngaq maeqnan aer caw de. Iqnan ngar Miqyaer tersar-eu yagaq-euq mirnae, nuima maqpar ghanr ma. Aqmeq. De khoerjeq, nawr nuima ghanr-eu teu-aq, aqcawq-anr coeq-awr deuq-eu navmaqtser, aqsurghaq-anr coeq-awr deuq-eu tsaq ma. Yawqha yawqha coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae, haeq heu nga, Sanqpaq Yeqsur-euq shaevdzeuf dzawgeuf par ghae dzaeqdzaeq-eu aqjeq la aernar, aqyawf nanqyuni ghae-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, arlawq, aqyawf aer-eu, ngar ngaeq-eu-aq ngaq-euq dawq maqngeur, ngar mr-eu heu-aq ngar mr mawf mr maqngeur, Aqda Miqyaer ngaeq-eu gar gaq-awr nae ngaeq-eu ma. Aqda Miqyaer mr-eu gar hawmawr nae mr-eu ma laer aer-a, arlawq. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq nanqyuni ghae-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui jir nuima lawr nanqyuni ghae-eu nuima ya anr-a de. Aqmeq. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, kawqlanr maqghanr-aer yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณ Arlawq, nymr pov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar taqhuiq-awr, aqcawq hawgeuf duq yapyeuf-eu mae. ผู้รับใช้หรือคริสเตียนทุกคนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ผู้รับใช้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้า de, Miqyaer naeq-aer can-eu, Miqyaer naeq-aer cawq-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuf nga laer hawmawr paq-aer, hawdov paq-aer yawdaef yadaef-a. Morseq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu byacaevni mawrlar de. Hawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, hae ngaq-anr aerma, dov-ir sanqbof deuvma 33 heu-aq, ngaq-anr ghaq zawr zalar nya. Yawshuif shuif-aer ngaq-euq nuima lavshuif naeqlaf gar dur nya. Morseq Miqyaer-anr cawqcawq nya gar hawmawr nae, Or Miqyaer-or, ngar Morseq lof-aer nawq naeq-aer cawqcawq mawf nya laer arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 14-anr nae 16-anr keuvni gui kar-eu. Nawmaf mirtsaq-euq yawshaef mae. Gawqjawq uqdu jav-eu meuq-anr maqdaeq kaqzaf nya-a. Tsirkhmq dov-awr khavpuq nae boftsanq-eu zanr maqjav-a. Paeqzaq mazaq mawrnya ni tsirkhmq ciqtaq duq-anr ciqdav taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nawmaf-euq yawshaef aqcawq-euq maeqshi bibya-awq. Khoerlof-aer mrnar, aqcawq nawmaf mr-eu yawmuiq jeq-anr yamawr ngae, muiq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Haleluya! Iqnan, Facebook, YouTube, TikTok laf laer kharngeur jeq zmq-anr nae, arlawq, ผู้มีอิทธิพล lof-aer lawr, Paradorn nar influencer laer kur-a arlawq. Teumirnae Paradorn yur nae khoerlof zmq lar nga luf nga, influencer laer arlawq. Teumirnae haeq heugar aqcawq nar khoer-eu lafkhoer hawgeuf paq-aer ghae khawf-anr yawmuiq khawf-anr nar maqmuiq-eu ghawqmyani anr mirnae yayanr-eu jeq khawf jav de. Nar haeq heu mae, Miqyaer aqdui-anr, aqdui yawqghaq navluf-anr, Kalizaq yawqghaq navluf-anr de, influencer bigeuf mawf-a. เป็นผู้ที่ส่งอิทธิพล influencer aernar, ส่งต่ออิทธิพล laer aermawf nga. Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr khawf, yawmuiq dzerdzaq-anr khawfni-eu ส่งอิทธิพล nya nga lawr. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr yawmuiq dzerdzaq-anr ผู้ส่งอิทธิพล arlawq, yawshaef bya-eu, arlawq, yawshaef bya-eu tsirkhmq bipyeuf mawf-a. Tsaqca tav-eu saqdeuf bipyeuf mawf-a. Nar teumae tsaqca tav-eu saqdeuf hawr-eu yawshaef bya-eu tsirkhmq pyeuf-eu aqdui-anr arlawq, aqdui pyeuf-eu lof-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, Miqyaer cantae-eu lafkhoer, Tirtuv deuvma 2 deuvzaq 7-anr nae 8-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Aqyawfmaf dzawgeuf nyani yawqjeq navluf-eu lafkhoer, nawr yawmuiq jeq taef-aer mr-awr, dawqmaeq dawqtsov tsov ngae, nuima keuv-awr yawzeu baw-eu lafkhoer dawrcoeni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqcawq iqbax taqkhar maqza ni tsaq-awr tsanr-eu dawq taef-aer maeqnaeq-awq. Khoerlof-aer maeqnaeq nar, lavtsoeq-eu tsawrhaq nawmaf-anr yawdoer jeq aerkhar maqza-aer yashaf dawr-ir taef-a. De tsawrhaqzaq de nawr yawmuiq jeq mr gar ardanq bae ngae-aq, uirlar ma. Aqjeq pyeuflar nya-eu deuq nar, tiqkhaeq ghae nar, maqtaq, mr-awr sher, mrpyeuf nya nga laq laer ngar hawlar. Ardanq bae-aq uir nar nyiq pov tiqpov-aq ngaeq haw hawlar-eu. Smq tiv tiqtiv-anr nawr sarjax zif-awr nae yawshaef bya nar, ngeur nga ngeur, yawmuiq nga de, nawr janr yawmuiq nga laer hageuf lar-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, nuideuq-or, aergar ya dzawgeuf nga de, aqnyir heughaq-anr, aqbur heughaq-anr, aqli heughaq-anr ya dzawgeuf nga, yawmuiq nga. Teumirnae ardanq bae ngae-aq, yabi uir mae, uirlar mae. Nar ngaeqhaw yabi ngaeqhaw mae. Aerkhawf nawr uirlar khawf zif, ngaeqhaw lar khawf zif, arsaq saqlar ngae-aq, hawgeuf dzawgeuf duq pyeuflar-awr yawshaef bya-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqmeq. Haegar ghaqkhaer Pawrluv-anr caw mr ngaq Tirtuv heughaq nar, ghaqkhaer Pawrluv nae ghaq bif nga. Arlawq nawr tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq ghanrcae yamr ngae maqawq ya. Aerkhawf ni-eu nawr daefmaeq daefmawr naeq-awq. Nar ghaqkhaer Pawrluv Tirtuv taef-aer maqngeur, aqdui-anr khawf kurcawq luf mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr aqjox kurcawq nga aernar, Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1 de, tif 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 aer sher. Heudawq aqduimaf jir ya dzawgeuf-ir-a de. Aqjeq laer aer nga, ghaqkhaer Pawrluv tiq nyiq smr, ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Teumirnae tif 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 nar aqjeq nga laer, ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Nar teumirnae aqduimaf heugar jawr yawqghaq navluf tif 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 ya pyeuf-ir-a de. หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง aqkaq dawq narhaq muiqdzaeq nya arlawq. Nar teumirnae, khoerjeq aqdui jir-eu Tirtuv lof-aer aqdui jir yapyeuf-a arlawq. Nar Tirtuv taef-aer maqngeur, Tivmorseq-anr khawf ghaqkhaer Pawrluv ghaq bif-aq. Nar aqduimaf-anr khawf ghaq bif luf-eu jeq pyeuf mae. Zawr muiq-eu dawq zaqguq deuq-anr taf-eu arlawq. 1 Tivmorseq deuvma 4 deuvzaq 12 jeq laer-a, Nawr zaqguq pyeuf-eu mirnae aqcawq nae yaeqbawq-aer taqbi hawdoer. Ngaq-anr ngaeq-awr tmr-eu paw, mr-awr shar-eu paw, gaq-eu paw, saflar paw, jan-eu paw hawr-eu shawrjaev ni daef-eu paw, jan-eu tsawrhaq nawq-anr hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf paq-aer daef-awq. Tiqtiv tiqtiv aqjeq laer-a laer. Tiqpov siq. Teumirnae khoerjeq Tirtuv hawr-eu Tivmorseq heu-aq, zaqguq pyeuf-eu khawfni-eu Miqyaer gar yamr-aq. Ngar mawrneuq dzaw ngae nae Miqyaer gar mr maqde. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer aer ma, sanqtif maqbi tif ni, arlawq, maqmr laeq haw laer maqaer, iqbax maqmr haw laer maqaer, arlawq, ngar ngaq-anr hawngae, ngaq lof doer-eu tiq ghaq maqmawr haw-aq nga. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, aqjox ghae-awr nae iqbax-anr deuvghaq nya paq nga laer, Miqyaer-anr ghoe ngae tiqjawr, ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw, ngar Kali-anr daefcaw-eu lof-aer nawmaf khawf ngaq-anr daefcaw laer, arlawq, ngar khoerlof-aer ngaeqpeuq paq-aer ngaeq nya larni, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeluf ma. Mirnae haeqgar Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq-a tiqkawv lof-aer ma. Guiqlanq gar mrzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar taqhuiq-awr, aqcawq hawgeuf duq yapyeuf-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้า Arlawq, tiqkawv lof tur nae gui kar-eu. Dov-ir sanqbof deuvma 33, arlawq, deuvzaq 7-anr nae dzoerduq saeqghawv aer sheq. Heu hmq-aq dzoerduq saeqghawv, heu hmq-aq saqpar saeqghawv khoer maqngeur-a siq de. Saqpar saeqghawv khoer 10 jeq aernaeq-awr nae bi tsov-euq khoer-aq maqtsov-a siq. Aqjox ya tsov la, aqjeq nae ya tsov la, aqjeq ya anr la laer aertaq dzeur-eu nar, maqtsov-a siq. Aerkhawf heu-aq dzoerduq saeqghawv laer tiqpov par aer sheq. Aqjeq-anr dur nga aernar haeq, iqnan uqduq tanqnymr lof-aer laer khawf aer-awq, khoerjeq lawr Miqyaer naeq-aer dzoer-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jawrduq jawrzar pyeuf nga arlawq. Deuvzaq 7-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma. Morseq jawrnaq mrduq-eu lafnyir uicuiv garmanr kaq-eu gar saeqghawv ghawv-awr, dzoerduq saeqghawv laer kur-euq mae. Khoernar, Ya'we Miqyaer-anr kharpov-eu tsawrhaq jawrnaq mrduq-anr nae dov-ir-awr, dzoerduq saeqghawv-anr ya ir-eu mae. Teumirnae saeqghawv-euq ghanrcae, saeqghawv khoer, tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq nyiq juir ghaq dzaeqni nyiq lam ghaq dzaeqni jawr-eu ghanrcae maqngeur nga, lafnyir paw irdov-awr nae nga. Aqjeq mirnae lafnyir paw janr-ir nga laer ngar povtser haw ngae, saqlor ghawqmya ghaq aer-eu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr-euq mirnae lawr, mawrner mawrkawr taef-awr nae uqduq tanq-eu mirnae, lavjawf-euq mirnae arlawq. Teumirnae nar, tiqjeq nar beu yawcof cof-aer yawghawq ghawq-aer maqsov-a gar maqlav banq gar. Teumirnae aqdui jir-euq khoerjeq jawrnaq mrduq laer sheq. Tsawrhaq jawr-eu puq gha gar maqngeur, yawcof cof-aer การเฝ้าเดี่ยว haeq gar nae khawf ni heugar dzawgeuf-eu jeq dovlar mae de. Yawcof cof-aer yawqha taef-aer Miqyaer-anr dzoer-eu arlawq. Nanr nae Miqyaer-anr dzoer-eu aer sheq. การเฝ้าเดี่ยว haeq gar nae aer dzawgeuf paq-aer dovlar mae de. Lafnyir paw tsov-ir ngaq, khoerjeq dzoerduq saeqghawv de, saqpar saeqghawv maqngeur, dzoerduq saeqghawv arlawq. Ok, deuvzaq 8-aer nae gui ghae ma. Khoernar, Morseq dzoerduq saeqghawv-anr ir-eu laer khardov-ir ngae, tsawrhaq dawqtawvluf yawqha-euq saeqghawv ghovkhaeq-anr yawf-awr, Morseq dzoerduq saeqghawv-euq lafkhoer maqur ler-euq khoerkeuvni haw-eu mae. Khoernar, Morseq saqpar saeqghawv-euq lafkhoer urler ghaq ngae, mqdmr khawrzeur saqpar saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr zafkale-awr naqler-euq mae. Ya'we Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Nar teumirnae, Morseq jawrnaq mrduq arlawq, lafnyir irdov nae dzoerduq saeqghawv-anr khar urler ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq tur-awr nae haw nga. Morseq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-ir mae, Morseq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-ir mae laer arlawq nar, Morseq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq ngae-aq, mqdmr khawrzeur zafkale-eu nae khoer-aq Miqyaer oe-euq laer aermawf nga arlawq. Haeq teu khoer ur, arnavni Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya nga, Miqyaer aer, Morseq naeq-aer jawr nga laer hawmawr. Nae bisheuq ghae-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, Miqyaer oe-awr nae nawq naeq-aer jawrle mae. Aqmeq. Haeq Morseq naeq-aer jawrle-euq lof-aer maeqhu paw par gui ghae ma arlawq. Deuvzaq 10. Tsawrhaq dawqtawvluf saqpar saeqghawv-euq ghovkhaeq-anr mqdmr khawrzeur zafkale taq-eu gar yamawr ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf yawqha-euq saeqghawv ghovkhaeq-anr yawf-awr uqduq tanq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer cawqcawq nya gar, Miqyaer jaceuq nya gar, Miqyaer dawqmaeq nya gar nar, ngeur mir-a, ngeur mir-a, hageuf ma. Aqmeq laer aernar, ngeur mir-a, ngeur nya laer aer jeq pyeuf-a de. Aqmeq laer aernar, ngeur nya, ngeur nya laer sher. Ngeur mir-a, hageuf ma. Khoerjeq ngar gaqlaqnav mirkhanq-anr maeq-ir-euq lawr. Or, aqyawfmaf mar-aer tsawqtur tsawqtur-aer garnyae nyae nyae-aer, par jae yurdov laer nae juif juif-aer, Aqmeq, haleluya, saflar par aer siq sher, ngeur nya teu tsaq nya, ngeur mir-a, hageuf ma, tiqpov par aer siq sher laer khoerlof-aer-a le. Nar, ngar irtaq-aer jawr beu nar, khoer gaqlaq pyur ghaq maeq ler-aq gaqlaqnav deuq-anr nar aer-a le. Or, ngar gaqlaqnav mirkhanq oe mawf nya. Aerkhawf gaqlaqner, aqduimaf-aer kur mae gaqlaqner lar. Teudeuq mar-aer, guiqlanq dawqmaeq nar lafpyaeq pyaeq taq-awr nae, narkhawr mrzanr taq-awr nae aqnyoq tanqlar lof-aer laeqhmq taq-awr nae jawrgar dur-a laer aer-a le. Ngaq nar ngaq-anr coeq lar nya khoer. Nar, ngar aernaeq le, tov taef maqngeur maqngeur. Yaerdawq khawf nymr tov maqghae, aqmeq laer aer nya ma. Nar aqyawf jir tsawqguv-ir nae ngar oe taq jawr-a laer aer noeq ler nae, heugar yaerdawq khawf nymr tov maqngeur ya laer aernaeq. Haeq khoer khoerlar ngae, nawmaf mrtanr taq-awr nae Miqyaer dawq narhaq ngae, aer ma laqkhaq caer caer maqhageuf nar, ngaq daq taef-aer maqgaq de, nawmaf daq gaq mae. Nawmaf yawnya mae laer aernaeq dzeur-euq aqmeq. Aer ma khoerjeq Miqyaer dawq narhaq geuf ngae hageuf-eu nuima lawr. Haeq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq Miqyaer nae cawqcawq gar aqyawfmaf jir uqduq tanqcaw-eu. Morseq maqmawr-a. Aerkhawf Miqyaer mawr nae nuikhanr shir mae. Tiqghaq maqsiq nya khawf Miqyaer mawr Miqyaer siqnya mae. Aqmeq. Nar yawmuiq jeq mr ngae tiqghaq maqjaceuq, tiqghaq maqnoeqpoeq maqnoeqmuiq, tiqghaq nawr khoerjeq mr-euq mirnae yawmuiq mae laer mae. Aerkhawf Miqyaer mawr nuikhanr shir mae. Teumirnae yawqjeq navluf mr ngae tiqjawr Miqyaer mrnaeq-eu lof-aer mr ngae, aqdui-euq daefzir lawr poeq-anr lawq-eu Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya mae. Arlawq, Jaceuq deuvma 23 deuvzaq 4 aer-eu, Ngar shir-eu narsmr-euq ghaqlawq-anr yacan tsaev ghae khawf, nawr ngaq nae jawrluf-eu mirnae, ngar yawdoer jeq keuvle-eu gar maqguv. Nawq-euq ganqkawq hawr-eu nawq-euq gawqyoeq ngaq-euq nuima lavsar naeqlaf-eu mae. Haleluya! Dov-ir gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq muiq gar nae aqjaq tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, guiqlanq uqdzan pyeuf-awr, aqcawq-anr nae beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. ความแตกต่างและพระพรที่ใหญ่ที่สุดของเรา คือการทรงสถิตของพระเจ้า Aqmeq. Tiqkawv lof tur nae gui kar-eu tiq nyiq smr, Yahweh Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Arlawq dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 12 nae gui ghae ma. Khoerngae, Morseq Yahweh Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr tsawrhaq heudeuq-anr sheuq-awr le-awq laer aernaeq laf-euq mae. Nawr ngaq-anr, ngar nawq-euq tsawrmyanr siqnya-eu uqtaf, ngar nawq-anr haw-awr ghoer mr-eu ma laer khawf aer-eu mae. Aerkhawf, nawr ngaq naeq-aer aqsurghaq bi le-eu garkawv maqbi siqnya naeqlaf-a. Teumirnae, ngar nawq-euq myavkhae ghoer mr-eu jeq za-euq ngeur nar, ngar nawq-anr siqnya larni hawr-eu, nawr nuikhanr shir-eu tsawrhaq pyeufnya ni, nymq-mr nawq-euq garma ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awq. Khoeruqtaf, tsawrjeuq heujeuq-aq, nawq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae laer khawf, sharnoeq sharsawr naeqlaf-awq. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq biza ma. Khoerngae, Morseq aer-eu, Arlawq, nawr ngamaf naeq-aer maqjawr nar, ngamaf-anr jawrduq heu tsanr nae taqbi dov-ir naeqlaf. Yawbae Miqyaer aer mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq nuima yawghanr mirnae, kawqlanr yawghanr mirnae, ngar maqle caw, le caw nar, lavsaef byovjir lar-eu jeq nya. Nar, Morseq tanqshar nga arlawq, Miqyaer-or, Irsaqleqlav tsawrhaq heu-aq ngaq-euq tsawrhaq laer maqngeur, nawq-euq tsawrhaq geuf-awr ghawqshaq gaq-awr nae, nawr sarjax dzaqtaq-eu lof-anr mrbyan, nawr ghoer mr nar ghawqshaq gaq-awr nae le naeqlaf-awq laer shar-euq mae arlawq. Khoermirnae, Morseq shar gar Miqyaer narhaq-awr nae, Miqyaer Morseq-anr aqjeq laer aernaeq-aq, haegar deuvzaq 14-anr aqjeq laer, khoerngae Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq biza ma. Haleluya! De Miqyaer, aqdui Miqyaer-anr shar ngae arlawq, aqdui-anr siqlar mae. Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu de nar, hae Morseq aernaeq mae, Miqyaer-or, nawr maqle nar ngamaf-anr taqbi le naeqlaf laer maeqhu paw par gui-aer ma. Deuvzaq 16-anr, Nawr ngar hawr-eu nawq-euq tsawrhaq deuq nawq-euq myavkhaeq ghoer mr-eu jeq za-euq nga laer aqcawq aqjox-aer siqnya nmr. Nawr ngamaf naeq-aer le nar, ngar hawr-eu nawq-euq tsawrhaq mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae beugar taef-a. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr shar-eu jeq ngar janrnaeq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-anr haw-awr ghoer mr-eu uqtaf, ngar nawq-euq tsawrmyanr siqnya-eu ma. Khoerngae, Morseq aer-eu, Ngaq-anr nawq-euq yawshaef khanqsaer bimawr naeqlaf-awq. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-euq maeqshi ngaq-euq yawmuiq jeq dawqtawvluf bimawr le-awr, nawq-euq maeqshi Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr dawqdzawr mr ma. Ngar aqsurghaq-anr ghoer mr mawf nar, ghoer mrnaeq-awr, ngar aqsurghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq mawf nar, ghawqshaq gaqnaeq ma. Tiqtsaev siq. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Nawr ngaq-euq myavpyawq-anr maqhaw mawrnya. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq myavpyawq-anr hawmawr-euq tsawrhaq tiq ghaq-iq yawdaef maqya daef-a. Khoer-aq, Ya'we Miqyaer paraer-eu, Hae, heugar ngaq-euq dawqpae jawrduq tiqtsanr javluf-eu mae. Nawr khaqlo-euq khoertav yawf-awq. Khoernar, heulof-aer pyeuflar taef-a. Ngaq-euq yawshaef khanqsaer irtsaev luf ngae, ngar nawq-anr khaqlo lokhanq-eu lafkhoer ciqtaq-awr, ngar cantsaev luf ngae keuvni, ngaq-euq aqlaf nae nawq-anr daeqkaq naeq ma. Khoernar, ngar nawq-euq aqlaf cawqkhof ngae, nawr ngaq-anr narkhan paw yamawr taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq myavpyawq-aq, maqmawr khmq-a. Nuir nya taef-a. Arlawq, khoerjeq cargawq tiq mawr, cargawq lavsaef lar-eu jeq-anr bi toeqciv naeqlaf laer aer gar dur nga. Morseq nae Miqyaer-or, ngar nawq-euq myavpyawq-anr bimawr naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq yawshaef khav-eu baoq huiq-eu mirnae, teumirnae arcuiv ngaq-euq, arlawq, maeqdzaq, arlawq, narkhan paw bimawr taef-a laer. Teumirnae iqnan aqdui-anr mawrlar-eu Miqyaer yawshaef heu-aq, jirjir taef-a, maeqdzaq taef-a, arlawq. Teumirnae haegar Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, guiqlanq uqdzan pyeuf-awr, aqcawq-anr nae beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. ความแตกต่างและพระพรที่ใหญ่ที่สุดของเรา คือการทรงสถิตของพระเจ้า Arlawq, uqshoe gui gar nae tiqpov par gui ma. Dov-ir sanqbof deuvma 33 deuvzaq 14 nae 16-anr keuvni. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq biza ma. Khoerngae, Morseq aer-eu, Nawr ngamaf naeq-aer maqjawr nar, ngamaf-anr jawrduq heu tsanr nae taqbi dov-ir naeqlaf. Nawr ngar hawr-eu nawq-euq tsawrhaq deuq nawq-euq myavkhaeq ghoer mr-eu jeq za-euq nga laer aqcawq aqjox-aer siqnya nmr. Nawr ngamaf naeq-aer le nar, ngar hawr-eu nawq-euq tsawrhaq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr nae beugar taef-a. Haleluya! Ngar beugar-eu tsawrhaq ma, aersheq. Miqyaer jawr-eu mirnae beugar-eu tsawrhaq ma. Beugar-eu yawmuiq dzerdzaq-anr nae arlawq de, beugar-eu, aerma yawmuiq beugar-eu, nawq naeq-aer jawr mae laer siqduq ngae, nawr beugar-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Deuq teumirnae nawr beugar gar nuikhanr shir-awq. Miqyaer nawq naeq-aer jawrgar nuikhanr shir-awq. Teu hmq taf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu, zifdzaeq dzaeq-eu, gmqdzaeq dzaeq-eu guiqlanq maqpar jav mae arlawq. Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 12 Miqyaer nae Morseq-anr aernaeq-euq garkawv arlawq. Khoerjeq deuvma 3-anr arlawq Miqyaer Morseq-anr kur ngae, aernaeq-euq lof-aer Miqyaer sarjax zif nga laer mawrlar. Dov-ir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 12 tiqkawv lof gui ma. Khoerngae, Miqyaer aer-eu, Ngar aqdir nawq naeq-aer jawr ma. Ngar nawq-anr khaer-euq nga laer bisiq bimawr-eu jeq heulof-aer yapyeuf lar taef-a. Nawr tsawrhaq khoerdeuq Irjirtuv-anr nae sheuqdov laf ngae, nawr gawqjawq heujawq-anr-eu khoertav Miqyaer-anr uqduq yatanq taef-a. Haleluya! Hae Miqyaer-anr aer, Morseq-anr kur ngae, Sirnav gawqjawq-anr kur-aq de. Nar nawr ir-awr Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqdov laf ir-awq. Nar sheuqdov laf-awr nae heugar uqduq yatanq lar taef-a. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer aer-eu lof-aer, Morseq naeq-aer Miqyaer jawrnaeq-eu lof-aer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrnaeq laf mae. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer sarjax dzaqtaq-euq laf, nawq-anr aqjeq laer nawr ghaq za haw le. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae de. Haeqgar Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 5 tiqkawv lof gui kar-eu. Nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir-anr maerjuir taqjuir. Yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq naeq-aer tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Arsaq saq-eu dawq tiqkawv lof paq-aer ma, Miqyaer-euq dawq tiq nyiq smr. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Tiqpov siq. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Haleluya! Miqyaer ngaq-anr nae tiqjawr-iq maqghawq-ir jer, tiqjawr-iq maqbyaerdzae jer. Ngar jan ma. Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf ya. Aryamq jir shaw-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, guiqlanq uqdzan pyeuf-awr, aqcawq-anr nae beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. ความแตกต่างและพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคริสเตียนเราคือการสถิตอยู่ของพระเจ้า Tiqkawv lof tur ma. Mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq gar nae dzawgeuf smr jeq arlawr. บทเรียนสามประการของการที่คนอิสราเอลเดินทางออกจากภูเขาซีนาย ardanq bae jeq aqjeq-a. Miqyaer-euq zaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, kawqlanr maqghanr-aer yaerdawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรหัวแข็ง แต่ควรเชื่อฟังพระคำด้วยความสำนึกในพระคุณ arlawr. Laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr nae nuima ghanr-eu khawf nuinanq nuiyu anrlar-awr nae arlawr, muiqlar parlar gar Miqyaer laqcaer nuikhanr shir-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar taqhuiq-awr, aqcawq hawgeuf duq yapyeuf-eu mae. ผู้รับใช้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการติดสนิทกับพระเจ้า De, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq yapyeuf-a de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu-aq, guiqlanq uqdzan pyeuf-awr, aqcawq-anr nae beugar-eu jeq pyeuf-eu mae. ความแตกต่างและพระพรที่ใหญ่ที่สุดของเราคือการทรงสถิตของพระเจ้า Haleluya! Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma de. Hae ngaq ha iqnan Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr nae dov-ir-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq smr jeq ya dzawgeuf ngae, Aqda-or, ngaq ha nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf. Noeqlaeq nyanya, ngaeqlaeq nyanya, mrlaeq nyanya, laeq-ir ngae tiqjawr laeqbymr tawv-awr nae daefpov daefpar mr-eu saqtsaq tav-eu saqdeuf pyeuf-awr, yawshaef bya-eu tsirkhmq lof-aer yawmuiq jeq noeq, yawmuiq jeq ngaeq, yawmuiq jeq mrmr-aer daef-eu mirnae, aqcawq nawq-anr jaceuq-eu hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni cawba naeqlaf. Or nar, ngaq ha nawq-eu zaq pyeuf-eu mirnae muiqdzaeq dzaeq-eu beugar-eu tsawrhaq nga laer aer paq-aer, ngaq ha nuima muiqduq, ngaq ha nuima zifduq, nuima khaqduq ni ghae duq-aq, maqnoeq maqngaeq maqmr ni dar-or. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima nawr ngaq ha naeq-aer jawr mae, yawqjawr navluf yawqgar navluf jawr mae laer siqnya ngae, nuima lmrboq ni zifdan ghae jeq bi anrlar naeqlaf. Ngaq ha yawmuiq jeq mr ngae tiqjawr, tiqghaq-iq maqmawr, tiqghaq maqjaceuq, tiqghaq-iq maqngaeq poeq naeqlaf khawf ni-eu, nawr hawmawr nae nuikhanr shir mae. Haleluya! Teumirnae nawr ngaq ha naeq-aer jawr mae laer siqnya-eu mirnae aqgeu jeq yamr maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu lof-aer taef-aer maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq ma. Miqyaer-anr mrnaeq ma. Miqyaer nuima tsaq, Miqyaer nuikhanr shir, Miqyaer hawmawr, Miqyaer ngaq-anr noeqpoeq, Miqyaer ngaq-anr jaceuq mae laer nuima lafkhoer shardawv taq-awr nae yawdaef daef-eu nawq-euq zaq pyeuf nyani nawr cawba naeqlaf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.